Tini yo chung Bible Society of India, BSI, Shillong Translation Centre wo tonglai ou. Akhe chini Kaubru Bible kthar pho tini yo je snamnaima poila revision le snamlai ye, taoh wo chini final manuscript no mailai ha. Akhe taoh wo khe bo manuscript wo page number boi yo, yakmul